Itu syair-syair, Mak. Kini urang syair tu ndak diapa urang doh. Ah, ndak diapa. Wah. Ah, itulah tripping tangah malam iko tu. Arati yuang, antah tu di dandeh, cek. Lagu baraik nan katuju, Mak. Ah, kok lagu nan macam itu kuno awak. Padahal kalau kito ranuang-ranuang, ibu apak, bisa badareh aia mato. Takana akiraik baa lah isuak. Malaih awak mangaja dunia ko, ibu apak, kalau kito ranuang-ranuangi. Yo, Bu? Tambah lagu ciek lai. Jatah tukang salawat dulu, pin. Ambo ko ibu bapak urang padendang. Tapi awak pendakwah, pi padendang. Pi ndak dendang Mirsa Mulai doh. Nah, dendang namo dia tadi kan lagu tu mah. Lagu ko tiang dakwahannyo. Yo ndak? Tu rancak lagu tu mah. Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo nan sumbayang, jan sampai jatuah. Tu lah elok, Pak. Yo, lagu takah tukang salawat ko melo deh. Jadi, bapak-bapak, elok-elok tagak sumbayang, jan sampai jatuah ka narako. Yo, Bu? Yang tingga sumbayang dek ndak? Jikok lah tingga sumbayang zuhur, azabnyo Allah datang beransur. Mayat diazab di dalam kubur, daging dan tulang menjadi hancur. Jikok lah tingga sumbayang asar, karena enggan ataupun engkar, panasnya kubur rasa membakar, tiada lagi tempat berkisar. Ndak ado tampek bakisar mah. Panjang sapanjang badan, leba sagadang tubuah. Indak balabiah, indak bakurang. Bara bana kakayo awak, lai gak 300 hektar tanah tabali. Di saat kito mati, mato sudah terpejam, tangan balipek ka dado mah, dimasuakan ka liang lahat. Bara gadang tanah ka untuak kito, ibu apak, sagadang badan kitonyo. Ndak bisa kito bakisa sinan tu. Tapi baa magaknyo, Mak, sumbayang ko lasuah tingganyo. Yo, Mak. Oi. Awak nak paninggaan sumbayang. Kok lah gaek tingga sumbayang, kok lah babayo, lah panyakik dek ko. Sebab Allah lebih cinta kepada seorang pemuda beribadah dibanding orang tuo. Eh, si anu tu rajin bana sumbayang. Ndak buliah babungo wakatu die doh. Tahajud, duha, sagalo macam ibadah. Bara umua? 80. Lah iyo jo tu nyo, ka mati bisuak lai. Tapi ado nan tarangan deh, si anu tu rajin baibadah, baimam limo wakatu, solat sunatnyo banyak, bara umua? 25 tahun. Ini yang luar biasa, ibu bapak. Allah lebih cinta kepada seorang pemuda yang rajin ibadah dibanding urang gaek nan ka mati bisuak rajin baibadah. Yo, napa, Bu? Wakatu Nabi Isra dan Mi'raj, lah di ateh langik nan katujuah. Ala insama insama Muhammad, Jibrilu kala lahu takadam. Di atas langik ada langik. Di atas langik ada langik. Di ateh langik nan katujuah, ibu bapak, malaikat Jibril tingga di sinan. "Ya Muhammad, iyo, ambo maanta angkau singgo ikonyo." Untuak ka ateh, sorang inyo mamain. Diguluang Nabi kito di awan yang amat putiah, ibu bapak. Sampai naiak ka ateh rafraf dan mustawa. Sampai ka ateh ibu bapak ka tiang aras. Tibo di tiang aras tatagun junjuangan kito. Baa mangko baliau tatagun? Nampak seorang pemuda yang tenggelam di tiang aras. Nabi bukan, rasul pun bukan, ulama bukan, wali pun bukan. Cuman di sana, ibu bapak, seorang pemuda. Labiah tinggi pado para nabi dan rasul. Nabi Ibrahim di langik nan katujuah dilatakan tu, nalah lakek di kiamat ka tibonyo. Tapi seorang pemuda ini, di tiang aras tenggelamnyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Ditanyo dek Nabi Muhammad, "Oi, pemuda." "Iyo, junjuangan." "A yang mambuek angkau sampai ka tampek ko? A ibadah nan bakarajoan?" Dijawab dek pemuda, "Ya Rasulullah, ambo maaman tigo macam e. Nan partamo, wahai junjuangan, hati ambo tasangkuik ka musajik. Patang, pagi, siang jo malam ambo takana musajik. Ndak sanang ati kalau ndak di musajik doh, junjuangan. Basolat jamaah, berzikir, baca Quran, hati ambo tasangkuik ka musajik." Yo, Mak. Hui. Lai tasangkuik ati ka musajik? Lai, alhamdulillah. Namedonyo indak, ka musajik indak sato, ka surau indak sato, mudiak lalu ilia tak singgah. Tagak di ujuang-ujuang, bajalan manapi-napi, Mak, itulah kini. Yang nomor dua, wahai junjuangan, lidahku basah menyebut asma Allah. Lidahnyo basah dalam berzikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Ini dua ucapan, ibu bapak, yang sangat ringan dibaca lidah, tapi sangat memberatkan timbangan. Ingan maconyo. Iyo ndak? Barek maco e? Ingan sangaik. Sambia lalok jadi, sambia duduak jadi, manilantang taruih. Dalam WC, ndak buliah. Kok ditutuak lah kau, sadang maajan muniang. Subhanallah. Haram hukumnyo. Kalau dalam WC ndak buliah, ibu bapak, membaca ucapan, yaitunyo kok zikir, kok baca Quran, ndak buliah. Tapi kalau zikir hati, boleh. Di mana saja, zikir hati tidak memakan tampek. Lalok, jago, di WC, hati kita berzikir kepada Allah. Lidah kita kalu, hati kita berzikir. Allah, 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 Allah. Ya, Mak? Yang nomor tigo, junjuangan. Karajo ambo manyanangan hati ibu dan bapak. Ibuku, ayahku, aku senangkan hatinya, aku gembirakan hatinya, tersenyum ibuku karena aku. Iko ibu bapak zaman kini anak-anak awak banyak nan indak modeko. Mangarengkang ka induak bapak. Ayah diago batinju. Cek sensiang pakalangan di Mariang. Pindah lah siko tu, Pak, di kampuang ambo. Aduh, aduh. Padahal ibu bapak jaso ibu dan bapak ko babeda-beda. Tapi kalau sahabat batanyo ka Nabi, "Ya Rasulullah, siapa yang akan kami hormati?" "Ummuka." "Siapa lagi, wahai Rasulullah?" "Ummuka." "Siapa lagi?" "Ummuka." "Siapa lagi?" "Abuka." Tigo untuak induak, ciek untuak ayah. Alun nan kito gadang ota di ayah ko. Ciek dapek dek awak je dak? Ha, di urang padusi tigo dapek deh. Jadi, ibu bapak-bapak, ko ibadah. Oh, lah talonsong nan mangaji ah. Ha, baca dulu eh. Dah kito ko salawek ah. Ambo, ya ambo, demi Allah ko ah. Oh, tadi ah, tersintak ambo kamari ko ah, dek basalawek ko ah. Yo nah. Kalau bacaramah ko, mak, ambo lah pueh caramah. Yo, lah pueh. Yo. Caramah ko ka dibaco, mak, sajak tahun 2005 lai. Sajak tahun 2005, Allah picayokan amanah ko ka ambo. Sampai kini, alhamdulillah. Ndak ado perenyo bacaramah tiok malam tu, Bu. Tapi kalau bacaramah, ambo lah pueh. Cuman, bah, salawat ko namo itu intai, ya. Di mana tanyo ka angku tu, ka angku Labai Koto, ambo kecek, nah, ambo salawat ko ambo kateh, ambo. Yo, ndak apa-apa. Kalau ceramah ni ka baco lai. Sanjo lo ceramah tadi mah. Mari urang. Dah talok ngarajoan, mati lah lai. Ini diimbau jo tu, Pak. Takah tu muncuang awak kainyo. Baimbau jo Buya tu. Kamari Buya baliak jadi, gitu. Yo, Bu. Kito baliak ka pokok kaji. Kok indak na ka banyak, kito tamekan nan tadi, ya ndak? Siapa orang yang menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab, yang pertama keuntungannya, tidak akan mati hatinya. Pada saat itu, hati manusia sudah mati. Mudah-mudahan hidup hati awak kembali. Kalau hati lah iduik, mak, rajin awak solat, rajin awak bersedekah, rajin awak berzikir, rajin awak karajo elok, takuik awak babuek buruak, ko hiduik ati awak. Ha, tapi kok mambuek doso, ndak takuik, tingga taat, ndak lo takuik, ha, ko lah tandus hati kito. Yang nomor dua, dipacapek jalan kaset buah. Yang nomor dua, keuntungan berjaga-jaga malam pertama daripada bulan Rajab, wa saballahu khaira min fauqa ra'si sabba. Allah akan cucurkan rahmat tentang kepalanya, akan samparono mancucua. Mancucua rahmat di awak. Tantang ma bacucua, ibu bapak, tantang kapalo kito. Kadang-kadang awak patang Kamih malam Jumaik, ibu bapak, baimbau urang siak ka rumah kito. Diambiak ibu bapak api dibaka kumayan, asok manulang ka udaro. Bakawalah kito di sinan. Oh Ngku, oh Buya, oh Ustad. Barakaik doa dibaco, arwah nan tuo-tuo telah berpulang ka rahmatullah. Kok sampik dapek lapang, barek dapek ringan, nan tajam pumpun, nan biso tawa, sanang di alam kubua, dapek nikmaik sarugo. Kok kito nan ditinggakannyo, umua panjang, rasaki murah, bala tatulak, nikmaik ampia. Tu dipabaiki saketek tu. Nikmaik ampia. Nikmaik ko datang, Pak, dak ampia doh. Ampia namo tibo lah awak dah. Iyo nah. Iko paralu diperbaiki ko. Nikmaik ampia tadi jo. Ampia ko lah tibo lah. Ampia jatuah, senek lai. Ampia kanai. Yo ndak, deh, ampia kanai. Itu nan kanai lah, Mak. Abanyo, perbaikilah bahasa tu. Sebab nan kata-kata itu adalah doa. Yo ndak? Bala tatulak, nikmaik datang. Kalau datang, tibo di pangkuan awak. Kalau ampia, sainggo laman awak. Heh. Sainggo batas kota. Heh. Ampia, ampia sapanjang je. Ah, jadi ibu bapak-bapak, ya ndak? Batu, nikmat datang, rahmat melimpah. Itu doa awak patang Kamih malam Jumaik mah. Diimbau urang siak tu. Takah kuasa doa, atu mengharapkan rahmat. Ini, Bapak, fasilitas sarana Allah jadikan malam pertama dari bulan Rajab adalah mencucurkan rahmat tentang kapalo awak. Kalau rahmat lah mancucua, manyalasai hidup kito, ibu bapak. Di ateh dunia iduik bahagia, di akhirat malampuang masuak sarugo. Iyo masuak sarugo awak. Iyo, kancang. Pi ba, sumbayang pamaleh. Iyo, Bu. Oi. Mau tigo lai, pacapek jo awak ka salawat ya. Ambo salawat jan deh, mulai tadinyo. Yang nomor tiga, ibu-ibu, bapak-bapak, orang yang menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab, wa kharaja min zunubihi kayaumin waladathu ummuhu. Awas awak tu. Mai. Yang jauah tu caliak. Awas awak tu. Urang nan bajago-jago malam pertama daripada bulan Rajab baibadah bajago, eh. Ah, jago tu bia. Manga? Oh, kuah lapau. Eh, apo? Kan jago eh tu. Ndak itu jago eh lah. Ado mau nyampe di daerah lain eh. Kami bajago lo bia malam tu. Manga eh, maelo kata kuniang. Ha, tu doso ulun tabuek namo tu. Iyo, Bu. Iyo, Mak. Tu ambo nan pabunjangan. Awak lah babunjiang di balakang. Ya Allah, ya Tuhan. Nan talaki pai, awak lah dipabunjiang ni dah, Mama. Apolagi kok pai. Sia Buya patang, Buya Padang Ngenek suaro kareh. Kok takah tu mangaji, kok takantuak jo aia nak piak kali tu. Ado jo nan baitu, eh. Yo, Mak. Mano kalau lalok lah. Paniang lo deh. Urang lalok kali tagak bae ndak, mato takantuak. Banyak karajo siang mamak ko, Pak. Siang padi, ambiak lado, timun babuah lo. Iyolah, ya. Nah, apo suaranyo? "Wa kharaja min dzunubihi kayaumin waladathu ummuhu." Kalua dari dosonyo, laksana dilahirkan oleh ibunda pada dahulu kala. Baa awak taluncua di paruik mandeh ibu apak, indak badoso gak samiang doh. Pakak tu bana keuntungannyo ibu apak bajago-jago malam pertama dari bulan Rajab. Doso awak lah banyak. Kalau dibilang ciek-ciek, mak, dietong-etong, banyak lah banyak doso awak. Amalan saik-saik sampai, ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Banyak doso nan takarajoan. Karajo doso ketek, doso gadang, kadang lah samo jo di awaknyo. Kini baru awak nan taat. Kini awak ka musajik. 10 tahun yang sudah berlalu, antah karajo awak. Yo nak, Mak? Ko mano mamak nak gaek, ko kini rajin ko nyo. Dulu aing kada baco. Malala limudiak. Mangirai bulu di tangah balai. Ai, alah, ya Tuhan. Punyo urang, punyonyo juo. Ah, macang urang, macangnyo juo. Antimun urang, antimunnyo juo. Laki urang. Hanyo ado so mamak, mah. Ndak mamak jo doh, ambo. Ha, ambo ka juleh ko, ah. Ambo banyak lo doso, Mak. Ambo ndak urang suci doh. Kecek urang ambo tuanku, kecek urang ambo buya, ado mangecek ulama, weh. Tapi ambo ko urang berdosa, ibu-ibu, bapak-bapak. Banyak doso tapabuek dek awak. Doso yang tanpa kita sadari, ibu bapak, di podium ko kadang-kadang bisa mandatangkan dosa ko. Doso a. Doso a nan tapabuek, Mak, di mimbar ko. Timbul sombong, timbul angkuh, mangato awak kan lah hebat. Takjib atau ujub awak namuah. Ko doso gadang, Mak, Mak. Di banyak kito badoso ko. Oh, buya ndak ado doso, ndak ciek alah kito dah. Pi nan buya ambo ko ah. Pi ko buya nan lain ko antahlah. Ambo, ambo kecek monyo. Kalau angku-angku ketek-ketek ko ah, ndak doso ko dah, Pak. Ha. Ambo nan bakajinyo, Mak, banyak. Ambo kadang-kadang dalam ceramah ko tabik lo gehai awak tu ah. Ha, tu awak lah manapuak dado lo, tanpa disadari, ibu bapak-bapak. Jadi banyak doso awak. Jadi, ko ibadah kito, kito amalkanlah nanti, Mak, kembali kito kepada bayi dilahirkan oleh ibunda. Banyak doso awak, apolagi doso gadang. Yo nak, Mak? Kini urang doso ko ndak ado takuik ambiak doh, Mak. Ndak ado takuik ni Allah ni. Ndak saso nak baa jo. Iyo, Bu. Ado so kini sungguah, judi, mabuk, wanita, zina. Ya Allah, ya Tuhan. Padahal Quran, "La taqrabu zina." Jangan coba-coba menghampiri zina. Mandakok jo dilarang. Kok kunun sampai mampabueknyo. Tapi baa, dek lamak rayuan tukang gaduah ketek batuka jo nan gadang. Dek lamak rayuan setan yang durjana, manusia lah banyak nan malampaui, ibu-ibu, bapak-bapak, lah banyak camin nan kabua tentang itu kini. Pergaulan bebas, muda-mudi, banyak bana ibu bapak dulu lah bajak pado jawi. Yo ndak? Alah banyak kejadian di maso sekarang. Oh, pabia di Solok atau di Cupak Talang. Ah, tukang Solok nan gajo tu, ah. Ujuang, alah sanupak sajo sawah jo ladang. Alun baralek minantu lah pulang. Ko babayo, Mak. Yo, Bu. Hoi. Apo sampingnyo? Iza qahata matur. Iza kasura waladu zina. Apabilo lah banyak anak-anak zina, qahata matur. Gumarau ari. Aia anggan turun ka bumi, ibu bapak-bapak. Kini mungkin lai ndak ado nak zina, ujan tauih jo. Ti ramai banyak ko. Tapi kalau badangkang paneh lah mintak sumbayang istisqa bagai, paneh jo lai. Ah, ko lah nan tajadi ko yuang. Caliaklah anak keponakan awak. Tapi alhamdulillah, kito dioyak ujan panjang je nyo. Ndak ado tu gak ado nak. Agak-agak awak je kati tu nyo, ah. Agak-agak awak tu nyo. Ujan labek tauih. Ambo ka samalamannyo. Ya Allah, ya Tuhan. Dari pagi sampai lo patang, barati jauah kito tantang itu. Tapi kalau efek samping zina ko, ibu bapak, 40 rumah diampainyo. Kanai muaro, kanai tampienyo. Umpamonyo, iko rumah bait gua. Melakukan perzinaan urang di dalam ko, ibu bapak, 40 rumah ka situ diampai dek bala. 40 rumah ka ingkin, 40 rumah ka ingkin, 40 rumah ka ingkin, kanai balanyo. Berarti kalau melakukan perzinaan orang, satu orang saja, ibu bapak, dalam satu negeri, bara rumah urang nan kanai tampiehnyo, ibu bapak. Seandainyo bencana datang, gempa tibo, bara rumah urang nan ka gapun dia. Wajar, ibu bapak, wakatu di Pariaman Laweh, cuma nak gempa yang berkekuatan 9 koma sekian, itu tu, ibu bapak, ditelusuri sejarah carito daerah Tenikek Mudiak tu, ha, Gunuang Tigo tu, ibu bapak, memang itu yang semarak dilakukan manusia. Bahkan, ibu bapak, urang nan bakarajo tu, mano bacito ka ambo, nyo karajo mangkek kayu di sinan. Ari bulan puaso, ibu bapak, mancari upah mangkuik kayu. Puaso indak, jam 12 kambiang bakaliaran musajik. Urang biaso ko 12 tu zikir musajik. La ilaha illallah. Ko kambiang. Ha, la ilaha illallah. Alah, bencana datang, musibah tiba, ibu bapak. Dioyak dunia ko ditunala, ibu bapak, bara rumah urang nan punah gapun dinyo. Jadi, kalau bencana Allah ko datang, sadonyo kito diampainyo. Umah buya kanai. Umah tuanku taguliang lo. Umah ustaz tabang ambuih. Jadi, ibu bapak-bapak, hanyo solusinyo kito paga anak keponakan kito. Kito lindungi mereka itu. Ako sarana di kito untuk manjauhkan itu tu, ibu bapak. Mandanga kajinyo kamari, batamu muko dalam bantuak iko, insya Allah jauah dari itu. Ndak di lapau bamanduangnyo lai, Mak. Nan bayo dah kini bae di kampuang ambo patang ko, apak-apak, ibu-ibu. Nan banyak tatangkok narkoba. Maiso anu ko, lem banteng. Lah, pukul 3 parak siang tu. Ah, sudah tu ndak ado dah. Ah, lah panjang manganai. Ah, tu babayo tu, Mak, tangkurak di balakang nan kanai. Tak ketek. Kibalai, rusak, hancur masa depannya. Jadi, ibu bapak-bapak, generasi awak kito yang membentengi. Tanggung jawab kito bersama. Alhamdulillah, ko acara yang diangkat oleh anak-anak kito yang mangaji di pasantren, alhamdulillah, ibu bapak, iko mambawa berkah dan rahmat untuk kito ko. Amin ya rabbal alamin. Jan awak sio-sioan, mode kito Pak Wali Jorong, Pak Wali Nagari, niniak mamak sokonglah. Kapan perlu kito imbau anak-anak mudo awak tu kamari. Ha, sakali sabulan kito bakumpua, kito mangaji, kito basalawat. Ibu-ibu, bapak-bapak, ikolah sarana untuk mambentengi nan bantuak-bantuak itu. Kalau ndak ado acara nan model ko, picayolah mamak jo bapak, samakin anyuik anak-anak awak di lapau, samakin anyuiknyo baampok, samakin anyuiknyo minum-minum keras. Akhirnyo lah baleh, Bu, kito nan taniayo. Yo nak, Mak? Yo, Mak? Ko kadang-kadang kan, ndak lah ko ati je lah, hei, mamalak den. Simbok bisuak di akhirat, kito yang ditanyo, Mak. Awak jan banyak ibadah, awak zikir ndak tingga, sumbayang rajin, puaso ndak pernah absen. Tapi jo anak-anak kito, kito ndak mau peduli. Di akhirat kito ditanya. Ado carito ciek. Pak Haji. Pak Haji ko lah cukuik rukun Islamnyo mah. Iyo. Lah putiah kapalo tu, alah kameh nan limo mah. Sadai alah, sumbayang alah, puaso alah, bazakaik alah, haji alah lo. Lah hebat mah. Ndak ado lai tu. Ko mati ya, ngangus duo mah. Tapi ado ciek Pak Haji, ibu-ibu, bapak-bapak. Inyo rajin baibadaik, anak sibuk bakoa di lapau nyo pabiase. Anaknyo uru-ara nak karuan ibu bapaknyo ndak mau magiah nasehat. Ndak nyo arahan ka agamo, ndak inyo agiah nasihat. Di hari kiamat nanti, ibu-ibu, bapak-bapak, Pak Haji ko naik timbangan. Tap! Marapuang timbang narako, karam timbang sarugo. Di-checklist dek malaikat. Cekis. Pak Haji, masuk surga. Ha, lah bagontai Pak Haji ko. Ha, sugo, sugo, sugo. Kironyo amak-amak jo apak-apak di balakang Pak Haji ko anaknyo nan batimbang. Naiaklah putra Pak Haji ko ka ateh timbangan. Kironyo ibu bapak marapuang timbang sarugo, karam timbangan narako. Barati barek timbang narako. A nan kato malaikat, "Yuang, manga juo ang di ateh dunia? Lah pernah sumbayang?" "Ndak." "Nanga pangajian?" "Antu lah dah." "Tu manga juo ang, kalega?" Jan malaikat, ayo. Tu mangi malaikat lai. Iyo. Ndak ado doh malaikat, ambo gilo di lapau je nye, barampok, bajudi, bazina, mancilok arato urang, samo je dek ambo nye. Baa mangko takah tu, yo ndak tantu dek ambo lah. Ndak jaleh dek ambo doh. Basonyo tu doso, ambo ndak tahu. Ha, sia ayah? Ha, ayah lai. Ruponyo walau di akhirat, walau di dunia, mak ayah tetap ditanyo. Cubolah mak-mak jo apak-apak ado tatangkok anak awak di kampuang ko. Sia ayahnyo? Si anu, oh, patuik. Patuik. Patuik dah kecil, eh. Ya Allah, ya Tuhan, malah nampak patuik, eh. Batu ayah takah tu, anak takah tu lo. Jadi, bia di dunia, mak, bia di akhirat, tetap sang ayah yang ditanya. Ko hati-hati wak ko. Iyo, Bu. Si ayah. Nan kato pemuda ko, "Wahai malaikat, ayah ambo lai urang tahu jo agamo, sumbayang rajin, puaso sungguah, lah ka Makkah bagai." Tu baa, ndak diajaknyo ang dulu ka sumbayang, indak. Ndak disuruahnyo mandanga pangajian, indak doh, wahai malaikat. Nyo siap ibadaik nyo. Oh, kalega lo ayah ang tu mah. Kecek malaikat tu, eh. Jadi, nan kato malaikat, "Sia ayah ang?" Nan batimbang tadi malaikat. Oh. Ha. Diimbaulah Pak Haji. "Pak Haji! Mari! Bagontai-gontai ang jalan ka sarugo. Anang lagi lerang wah." "Iyo, Kai." "Iyo, anang ko." "Iyo." "Cubo caliak lu." "Iyo, anak awak ba malaikat." "Baa mangko buliah takah ko anak ang? Waang banyak maibadaik, anak ang kosong. Ndak pernah didiak anak ang ka nan elok." "Ndak ado doh malaikat." "Ndak ang sarah mangaji ka pasantren?" "Indak doh malaikat." "Ndak talok di ang, ndak ang sarah ka urang lain maaja?" "Indak." Nan kato malaikat, "Wahai Pak Haji, kamu adalah orang tua yang tidak bertanggung jawab. Orang yang tidak bertanggung jawab tidak boleh masuk surga. Hari ini, wahai Pak Haji, tu kalatak waang. Waang kan eko." "Heeh, baa takah tu? Tu amal ibadaik awak baa caro, eh?" "Dak ado situ. Amal ibadaik nan baco cukup tentang jangan lewat." Akhirnyo, ibu-ibu, bapak-bapak, akhirnyo ibadah awak ko tasio-sio jadinyo kalau kito ndak mau peduli dengan anak-anak kito. Mangkonyo amak-amak ambo, kini zamannyo ibu-ibu, bapak-bapak, anak induak-induak lah banyak nan takuik jo anaknyo. Induak-induak ko banyak nan takuik jo anak, eh. Apolagi anak e kayo, anak e rancak, anak e gagah. Sumbayang lah, Pi. Sumbayang lah, Mak, lai. Jan panek. Ayo, kati kau lah. Takah tu. Jadi apo? Banyak orang tua yang takut kepada anak-anaknya. Iko lah tando-tando hari ka kiamaik, ibu apak, dunia ka dilipek tu nan lalai. Mangkonyo hari kini ko, basiap-siaplah awak mah. Ansua-ansualah manasihati anak awak, maarahan inyo ka surau jo mangaji. Minimal ko indak talok ka pasantren, ndak nah. Sakali sabulan antaan kamari acara nan model ko. Mangisi dadonyo, mangisi jiwanyo, mangisi kapalanyo. Insya Allah, ibu bapak, kalau jo agamo digasak dado jo kapalo ibu bapak, salamaik anak-anak kito. Baiak di dunia ko, apo lagi isuak di akhirat. Ka mati amak-amak babisuak jo apak-apak. Tergeletar kito di tempat tidur. Lah kateh taka pancaliakan. Disapo indak manyauik, diimbau indak babunyi. Bubua sandek aia tak lalu, tali garoho garan namonyo. Kok lai ado amak punyo anak nan tahu jo agamo, anak soleh jo solehah. Samiang indak ka baranjak, sajangka indak ka bageser, gilo marundo di rusuak mandeh. Di sinalah masonyo maajakan kalimat tauhid atau mambacokan surat Yasin, ndaknyo salasai pajalanan. Tapi malang lah amak-amak jo apak-apak, indak punyo anak nan tahu jo agamo. Di saat kito sakarat, jangankan kalimat tauhid nan ka diajakan, jalai surat Yasin nan ka dibaco, malahan inyo maraok di lapiak koa ampok jo judi nan takana. Mangkonyo anak ciek paralu nan tahu jo agamo, ibu bapak. Samati-mati angin. Kok 10 anak diagiah Tuhan Allah, ciek padekan ka pasantren. Kok indak ka sakolah man sado Allah. Bangih lo kasudahan. Deh, mamak ko talalu sombong ngaji mah. Jadi, ibu bapak-bapak, maaf banyak-banyak. Kito nan hadir, ko kaji lah tadorong. Ha, jadi kito ka basalawat lai di sangah baleh. Ha, jadi maaf ambo. Ambo kalau mangaji ko kadang-kadang tu lah ndak tahu di ari jo. Ha, jadi maaf ambo banyak-banyak, pangajian ko banyak nan ka disampaian. Tapi karano waktu yang menghukum kito, acara kito masih ado ciek lai, kito tutup dengan salawat. Jadi, pangajian nan ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf kabake kito basamo. Baliak lagi maaf ambo ko, ah. Lai, alhamdulillahirabbil alamin, kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan, bukan mamilang tando dek pandai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari, bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa, walau tacaca jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batalua hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati pak bu, bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan tak ratak, ndak ado manusia nan indak punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak, pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nabakian. Salamo ambo tagak di siko dan duduak di siko, ibu bapak, seandainyo ada mangandung dosa, ya Allah, ampunilah dosaku, ya Allah. Dan seandainya ada punya kesalahan, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf sakali lai. Bari kito basamo lagi maaf ambo ko, ha? Baik, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.